Dalawa. Tatlo. Magigpit. Na tayo. Ano pa? Apat. Lima. Anim. Gamit. Ay. Ayusin. Ito. Walo. Siyam. Kalat. Ay. Tulutin. Ano ang gagawin? Tulutin ang kalat. May kalat sa ilalim. O, pagbilang. Pagbilang. Ng 10. Lahat. Nakatayo. Tayo. Tayo ka na. Tayo ka. Oo, pag sabi lahat nakatayo, tatayo. O, tayo daw. Babayan. Tayo na, Tia. Tayo. Ilagay mo sa mesa. Tayo na. Uwi na. Para gusto ko mag-aaral. Tayo ka na. Extend daw ng oras, oh. Mag-extend naman ng oras. Ayaw, tumayo eh. Tayo, tayo ka, sabi ni teacher. O, tayo. Okay. In the name of the Father. Son. Holy. Spirit. Amen. Amen. Tayo lang. Tumayo ka lang, Janos. Oh, tayo, oh. Pray ka daw, pray. Mata. Lord, we thank thee. That love is here. For the lessons we learn, for the love of our teacher and friends. Amen. Amen. Dilat na. Amen. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, goodbye children. Bye, teacher. Goodbye classmates. See you tomorrow.